Umakyat ako. Umakyat ako at nagwawala ako doon sa taas. Diyos ko po, Rudy, para lang maka-ano, diba? Thank you, Sisa. Sis Kusina, may galaw shoutout yaw from Sisi Ami. Si Ami yan, guys. Ami Jimenez, Ami Kabugera. Ayan. Sis Mira Cervantes, thank you, Ami from Sis Mira Cervantes. Kawawang Ami, good morning, Sisi. Sis Mila, may galaw shoutout yaw. Ako, meron ako gift sa kapatid mo, Sisi. Talaga? Sisi ganda. Patingin. Ay, tawa-tawa tuloy, oh. Naku, nagwawala ako doon sa taas. Si Kuy Kusina Mercy, para sana maka-ano man lang. Makapanalo. Yung sako ko, hindi ko na sinuot eh. Kasi sobrang init na. Ayan, si Tricia, ako meron ba? Bro Ricky, salamat bro. Ayan, may galaw shout out, sexy Ami Tot from Bro Ricky. Nag-live stream yan si Koy, Ami si Lakay Ricky Vlog. Merry Christmas to all from Sis Kusina Mercy. Andiyan pa si Sis Sol? Andiyan pa si Sis Sol sa inyo, Sisi Kusina. Alam mo kahapon, panalo si si Sis Sol doon sa, saan ba yun? Ay, di pa. Ay, di na kayo nagbalik, part 2, nag-part 2. Nag-part 2 si Ma'am Lovely. Nakapanalo pa ako doon. Hula-hula. Panalo pa ako sa hula-hula. O, diba? Ayan. Merry Christmas to all. Bro Ricky, may galab shoutout. Merry Christmas to all. Nasa chan ko pa si Ellen. Ay, ang baby. Oo nga, Tamang-tama December. Naku. Bro Ricky, good morning. From Sis Kusina, may galab shoutout to all from Bro Ricky. Tricia, Sisi, good morning from Sis Kusina. Andiyan pa si Sis Sol? Sis Kusina? Ayan. Thank you guys. Uy, 7 million watching. Thank you. Sisi Ami, salamat Sis Ami Jimenez, Ami Kabugera. Sisi Ganda Tricia Mix Music, Sisi, salamat. Kay Sis Kusina Mercy, thank you. Bro Ricky, Sis Mila Cervantes, thank you so much. Ayan. Sis Ellen, ayan, tulog muna. Maaga pa na. Gising ako bukas, tinda for... Oo, okay lang Sis Mila. O magpahinga ka dyan, Sis Mila. Alam ko, inaantok ka na dyan. Ang aga nyo kasi nagising eh. Nag-live stream yan kanina eh, maaga. Si Sis Mila. Sige Sis Mila, tulog sa... Ayan, Tisha Mix Music, good morning. From Sis Kusina. Sis Ami, matik talaga ang kabayan mo, nakabuo na pa kami. O, diba? O, Sisi Ami, buntis yan Sisi Ganda. Buntis na si Sisi Ganda, Sisi Ami. Nakabuo nga sila Sisi Ami. O, diba? Ninang si Sis Ami. Ninang ka sa anak ni kabayan, di pa nga lumalabas eh. Ayan, Sis Mila, salamat. Ayan, di pa lumalabas Ninang na. O, gawin mo yung Ninang. Ninang Ami. Ayan. Sis Mila, salamat. Magpahinga ka na dyan, Sis Mila. Need mo mag-rest, Sis Mila. Ayan. Ayan, thank you so much guys. Busy yan si Sisi Ami, Sisi Ganda. May kausap na naman yan. Basta ganitong time may kausap yan. Ay mag-highlights ako gusto.